Me llamo Álvaro. Y durante 30 años creí que el amor de una hija era el único bálsamo contra el vacío que deja un hombre muerto en tu cama. Santiago se fue un martes de otoño en Zaragoza. Con el Ebro murmurando indiferente bajo las ventanas de nuestro piso en el casco viejo. Y yo me quedé solo con Carla. Una niña de 5 años que me miraba como si yo fuera el sol y no el espectro que acababa de perder. Pero el sol se apaga. Y el mío lo hizo cuando ella. Con 28 años y un anillo de diamantes en el dedo. Me espetó en la cara de la cocina: si no pagas la boda que merezco. No eres más que un fracaso con pluma. Aquellas palabras no fueron un cuchillo, fueron un incendio que devoró todo lo que quedaba de mí. Y en ese momento supe que el verdadero drama no era la muerte, sino la traición de la sangre. Pensé que el mundo se acababa cuando Santiago tosió sangre por última vez. Pero no, el fin real llegó en silencio. En las grietas de una familia que yo había cosido con uñas y dientes. Carla. Mi Carla. La que yo había acunado en noches de fiebre mientras el barrio de la Magdalena dormía ajeno a nuestro duelo. Ahora me veía como un estorbo. Un padre que no encajaba en su visión de perfección burguesa. ¿Por qué no puedes ser normal? Papá. ¿Por qué siempre tienes que recordarme que no tengo un padre de verdad? Sus palabras. Escupidas entre sorbos de café en la barra de un bar en el Tubo. Me golpearon como el viento del Moncayo en invierno, helado. Implacable. Y con un eco que no se apaga. Y lo peor, tenía razón. O al menos eso creí en ese instante de náusea. Porque qué padre gay soltero. Con un sueldo de profesor de literatura en un instituto público y deudas que ahogaban el alquiler. Podía competir con los sueños de una hija mimada por tías solteronas y un novio banquero que olía a colonia cara y promesas vacías. Aquel rechazo no fue un portazo, fue una sentencia de muerte para el hombre que yo había sido. El que había caminado de la mano de Santiago por las ramblas de Zaragoza fingiendo normalidad. El que había mentido a los vecinos sobre un viaje largo para explicar la ausencia de un marido. Ahora, despojado. Solo quedaba el cascarón. Y en sus ojos vi el reflejo de mi propia vergüenza, un hombre que amó a otro hombre. Y por eso, merecía ser desechado. Aquella mañana de finales de mayo. El sol entraba a raudales por las persianas agrietadas de mi piso en la calle San Pablo. Tiñendo de oro falso las pilas de libros que Santiago y yo habíamos acumulado en vida. Carla entró en la cocina como un torbellino. Con el pelo recogido en una coleta desordenada y el teléfono pegado a la oreja. Hablando en ese tono agudo que reservaba para su prometido. Javier. Sí. Amor. Dile a tu madre que el salón del Palacio de la Aljafería es perfecto. Solo falta que papá lo apruebe. Colgó y me miró. Esperando mi bendición como si fuera un cheque en blanco. Yo removía el café en la taza. Sintiendo el peso de los años en los hombros. 55 primaveras que me habían curvado como un sauce al borde del río. ¿Qué pasa? ¿Carla? ¿Ya has elegido el menú? Intenté sonar ligero. Como en los viejos tiempos cuando le preparaba tortilla de patatas los domingos y le contaba cuentos de Lorca para que olvidara las burlas del colegio. Ella era mi milagro. Nacida de un vientre de alquiler en Barcelona que Santiago y yo habíamos pagado con préstamos y sueños. Un acto de rebeldía contra un mundo que nos negaba la paternidad. Pero ahora, con sus ojos verdes heredados de quién sabe qué donante, me escrutaba como a un extraño. Papá. No es solo el menú. Es todo. Javier quiere que sea épico. Algo que Zaragoza recuerde. El vestido de pronovias. El fotógrafo de Madrid. La banda en vivo. Cuesta unos 40.000 euros. El número cayó como una losa.
Y yo tragué saliva. Recordando el extracto bancario que había revisado la noche anterior, saldo negativo. Hipoteca atrasada. Y el sueldo de junio a unas semanas de vista. Pensé en Santiago entonces. En cómo él habría reído ante tal extravagancia. Con esa risa ronca que llenaba las tabernas del puerto y hacía que los camareros nos sirvieran copas de más. Álvaro. Mi amor. La vida no se mide en euros, sino en besos robados al amanecer. Me decía mientras caminábamos por el puente de piedra. Con el Ebro lamiendo los pilares como un amante celoso. Pero Santiago estaba muerto. Consumido por un cáncer que lo devoró en 6 meses. Dejando un hueco que ni el tiempo ni las noches en vela con Carla habían llenado. Yo había sido el fuerte. El que fingía sonrisas en las reuniones de padres. El que respondía viudo cuando preguntaban por mi pareja. Ocultando el nombre de un hombre que había sido mi todo. ¿Por ella? Por Carla. Había enterrado mi duelo en el armario del dormitorio. Junto a las fotos de nuestras vacaciones en las playas de Valencia. Donde Santiago me besaba sin pudor bajo el sol mediterráneo. Carla. Hija. Eso es mucho dinero. Sabes que el instituto no paga fortunas. Y con la pensión de jubilación de Santiago. Apenas cubro lo básico. No dije padre. Porque para ella. Santiago era un fantasma borroso. Un butío que había desaparecido antes de que pudiera recordarlo. La había criado solo. Yo. Contándole mentiras piadosas sobre un mundo que no entendía dos papás. Protegiéndola de las miradas torcidas en el mercado de la Magdalena. Donde las vecinas chismorreaban sobre el solterón con pluma que cría a una niña. Cada cumpleaños. Cada recital de baile en el teatro principal. Yo había estado allí. Aplaudiendo con manos temblorosas. Fingiendo que el vacío en mi cama no me carcomía las entrañas. ¿Y ahora? Ella me pedía un imposible. Como si mi amor no bastara sin el barniz del lujo. Sus ojos se endurecieron. Ese verde que tanto amaba ahora convertido en esmeraldas frías. Papá. ¿Sabes lo que dice Javier? Que sus padres lo harían sin pensarlo. Ellos tienen un chalet en las afueras. Un negocio de vinos en Cariñena. ¿Por qué tú no puedes ser como ellos? ¿Por qué siempre todo es, no puedo, contigo? Cada palabra era un latigazo. Y yo sentí la sangre subir a las mejillas. No de ira, sino de una vergüenza antigua. La misma que me había hecho esconder a Santiago de mi propia familia en los años 70. Cuando Franco aún respiraba y ser gay era un pecado capital. Mi madre. En su lecho de muerte en un pueblo de Teruel. Me había susurrado, Álvaro. Encuentra una mujer decente. Por Dios. Y yo había obedecido en silencio. Hasta que Santiago irrumpió en mi vida como un vendaval en una librería de segunda mano. Oliendo a tabaco y libertad. Me levanté de la mesa. Fingiendo buscar azúcar en el armario. Pero en realidad era para que no viera las lágrimas que picaban en mis ojos. Hablemos con Javier. Quizás podamos reducirlo. Una boda sencilla en el Parque Grande. Con amigos. Como la que tú. Como la nuestra. Pero ella ya no escuchaba, tecleaba furiosa en el móvil. Murmurando algo sobre padre inútil. Aquel día. El Vic ACH empezó a enconarse. No con gritos. Sino con silencios que se acumulaban como polvo en los rincones del piso. Yo continué yendo al instituto. Corrigiendo exámenes de alumnos que me miraban con lástima. Sabiendo que el profe viudo era solo la punta del iceberg de mi soledad.
Por las noches. Me sentaba en el balcón con una copa de vino Rioja, mirando las luces de la Basílica del Pilar parpadear como estrellas falsas. Y me preguntaba si Santiago me vería desde algún cielo ateo, riéndose de mi estupidez por haber creído que el amor filial era eterno. Carla empezó a llegar tarde, con excusas sobre cenas con los suegros en restaurantes de la calle Alfonso, donde los manteles eran de lino y las botellas de cava fluían como el Ebro en crecida. Yo cocinaba para uno. Platos solitarios de migas aragonesas que se enfriaban en la encimera. Y dejaba notas en la nevera, cena en el microondas. ¿Te quiero? Pero las notas se acumulaban sin respuesta. Y en su lugar, encontraba facturas de boutiques en el centro comercial. Tarjetas de visita de organizadores de eventos que prometían bodas de ensueño. Una noche, la oí hablando por teléfono en su habitación. Sí. Mamá, perdón. ¿Tía Rosa? Papá dice que no puede. Pero es que no entiende. ¿Cómo le explico que no quiero una boda de pobre? Javier se merece lo mejor. Y yo también. El mamá falso me dolió más que cualquier puñetazo, tía Rosa. La hermana de mi madre. Había sido la madrastra improvisada. La que la llevaba de compras y le compraba helados en el kiosco de la Plaza del Pilar. Mientras yo trabajaba dobles turnos para pagar el alquiler. Al día siguiente, en el instituto, un alumno me preguntó durante la clase de poesía: profe, ¿por qué Lorca escribió sobre amores imposibles? ¿Era gay como usted? La clase se quedó en silencio. Y yo, con el corazón en la garganta, respondí: porque el amor, hijo, es el único fuego que quema sin consumirse. Pero mentía, el mío se consumía, alimentado por el rechazo silencioso de mi hija. Esa semana, intenté hablar con Javier en un café del Tubo, bajo las guirnaldas de luces que colgaban como venas de la ciudad. Él era alto, con traje impecable y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Álvaro. Lo entendemos. Las cosas están duras. Pero Carla sueña con esto desde niña. ¿No querría usted que Santiago estuviera orgulloso? Mencionó a Santiago como un trofeo. Y yo quise gritarle que él no sabía nada de noches en el hospital. De manos entrelazadas bajo las sábanas almidonadas. De promesas susurradas contra la muerte. En cambio, asentí. Pagué el café con monedas sueltas. Y salí a la calle donde el viento traía olores de longaniza y jazmín. Sintiéndome más solo que nunca. El de Nenén crecía como la marea del jalón en primavera. Invisible pero inexorable. Carla empezó a evitarme. Cenando fuera o fingiendo dormir cuando llegaba. Yo, en mi cama vacía, revivía recuerdos, la primera vez que la llevé al circo en el recinto ferial. Su risa contagiosa mientras clowns torpes caían de un trapecio, las tardes en el acuarium de la ciudad, donde le explicaba cómo los peces payaso cambiaban de sexo para sobrevivir. Y ella preguntaba inocente: ¿tú y papá también cambiabais? Yo reía entonces. Pero ahora esas preguntas resonaban como acusaciones. Una carta del banco llegó esa semana: embargo inminente si no pagaba la cuota atrasada. La escondí en el cajón de los calcetines de Santiago, junto a su reloj de pulsera que aún olía a él. Y me prometí encontrar una solución. Vendí libros en una librería de Lance en la calle Mayor. Pedí prestado a colegas del instituto. Incluso consideré un segundo trabajo en un bar del Ganapo, sirviendo cañas a borrachos que me palparían con miradas lascivas. Pero nada bastaba, el lujo que ella quería era un abismo. Y yo, un hombre roto por el amor y la pérdida,
No podía saltarlo. Los días se volvieron un borrón de rutina asfixiante. Como el humo de las chimeneas de las fábricas en las afueras de Zaragoza que contaminaban el cielo sin que nadie protestara. Me levantaba al alba. Con el cuerpo pesado de sueños interrumpidos por fantasmas, Santiago susurrándome al oído que todo pasará. Amor. Pero al abrir los ojos, solo encontraba el eco de mi propia respiración en la habitación compartida ahora solo mía. Preparaba el desayuno para Carla, zumo de naranja fresco y tostadas con tomate. Como a ella le gustaba desde niña. Pero la cocina se quedaba vacía. Con el plato intacto enfriándose como mi esperanza. Ella salía temprano al trabajo en una agencia de publicidad en el edificio de Gran Casa. Vestida con faldas plisadas que compraba en Zara con mi tarjeta de crédito. Sin preguntar. En el instituto. Las clases eran un refugio precario. Hablaba de Góngora y sus soledades. Proyectando en los versos mi propia soledad. Y los alumnos, chavales de 15 años con piercings y móviles ocultos, me miraban con esa mezcla de curiosidad y piedad que reserva la juventud para los viejos heridos. «Profe, ¿usted ha amado de verdad?», me preguntó una vez María. Una niña con coletas teñidas de azul. Y yo, conteniendo el nudo en la garganta, respondí, el amor verdadero no se mide en besos, sino en las cicatrices que deja. Pensaba en Santiago. En cómo nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza del Pilar en los 90. Cuando besarnos en público era un acto de valentía. No de moda. Él era periodista freelance. Con el pelo revuelto y una cámara colgada al cuello. Y yo, profesor novato. Lo seguí hasta un bar en el Alto, donde compartimos una botella de tempranillo y confidencias sobre familias que no entendían. Pero ahora, esa historia era un peso muerto. Carla la conocía a medias. En fragmentos que yo le contaba en noches de confidencias. Cuando ella era adolescente y me preguntaba por qué no tenía madre. Papá. Santiago era como tú, me dijo una vez. Con 13 años y el cuerpo cambiando como el Ebro en estiaje. Y yo asentí, explicándole con torpeza sobre amores que no encajan en moldes heterosexuales. Ella lo aceptó entonces, abrazándome fuerte. Pero el tiempo erosiona todo. Y ahora su aceptación era condicional. Atada a euros y apariencias. Javier. Con su familia de abolengo aragonés, padre en el consejo de un banco. Madre en comités de beneficencia. Representaba el mundo que ella anhelaba, uno sin sombras. Sin la mancha de un padre que había marchado en la Pride de Madrid con una bandera arcoíris sobre los hombros. Una tarde. Después de clase. Me senté en un banco del Parque de las Delicias. Con el río Genil, no. ¿El Ebro? Siempre el Ebro, fluyendo perezoso a mis pies. Saqué el móvil y busqué préstamos rápidos Zaragoza. Pantallas llenas de promesas, dinero al instante. ¿Sin avales? Llamé a uno. Voz anónima al otro lado ofreciéndome 15.000 euros a un interés que me ahogaría más. Para la boda de mi hija. Dije. Y el operador rió suavemente. Como si supiera el precio de la dignidad. Colgué y caminé hasta la catedral. Entrando en la penumbra fría donde el órgano susurraba salmos. Me arrodillé no por fe, sino por costumbre. La misma que me había hecho rezar de niño en la iglesia de mi pueblo. Pidiendo un milagro que Dios nunca envió, un mundo donde amar a un hombre no fuera pecado. Al volver a casa, encontré a Carla probándose el velo en el salón. Un tul blanco que ondeaba como niebla matutina. Mira. Papá.
¿No es precioso? Cuesta 800 euros. Pero Javier dice que invierte en felicidad. Intenté sonreír. Pero salió torcido. Como una grieta en la pared del salón que llevaba meses sin reparar. Estás guapísima. Como tú. Como una princesa. Ella giró. El velo rozando el suelo de baldosa hidráulica. Y por un instante vi a la niña que corría por los pasillos del Mercat Central conmigo. Robando uvas de los puestos. Gracias. Pero las princesas no se casan en ayuntamientos cutres. Quiero el palacio. Con fuentes y luces. Como en las revistas. Sus palabras eran lógicas. Crudas. El guión de una generación educada en redes sociales donde el amor se mide en likes y hashtags. Yo asentí. Tragándome el amargor. Y esa noche. Solo en la cama. Lloré por primera vez en años. Con la almohada ahogando sollozos que nadie oiría. El rechazo se filtraba en todo. Como el olor a humedad que subía del sótano del edificio. Las tías, Rosa y su hermana Puri, llamaban más a Carla que a mí. Planeando detalles de la boda en llamadas que ella ponía en altavoz para herirme sutilmente. Tía. Papá no quiere soltar la pasta. Dice que es demasiado. Oía la voz de Rosa. Empalagosa como turrón de Gijona, pobrecita. Con lo que tu padre te debe después de criarte solo. Pero Álvaro siempre ha sido especial. Ya sabes. Especial, el eufemismo aragonés para maricón. Dicho con piedad falsa. Yo escuchaba desde la cocina. Pelando patatas para una cena que no comeríamos juntos. Y sentía la rabia bullir. No contra ellas. Sino contra mí mismo por haber permitido que el mundo moldeara a mi hija en una versión de mí que odiaba. Intenté reconectar. Llevándola a un paseo por el río. Como en los viejos tiempos. Caminamos por el sendero del Ebro. Con el sol de junio calentando las piedras. Y le hablé de Santiago, él te habría mimado. Carla. Te compraba globos en la feria y te contaba chistes malos. Ella sonrió a medias. Pateando una lata vacía. Papá. No quiero hablar de fantasmas. Quiero hablar de la luna de miel en las Baleares. Javier dice que si no. Se ofenderá. Aquel sinón fue el primer aviso. La grieta que se ensancha antes del derrumbe. Volvimos en silencio. Y esa noche. Encontré un vestido de dama de honor en el perchero del pasillo. Etiqueta intacta, 1.200 euros. Lo colgué en el armario con manos temblorosas. Junto a la chaqueta de cuero de Santiago. Y juré que encontraría el dinero. Aunque me costara el alma. Pero el alma ya estaba en venta. Pedí el préstamo. Firmé papeles en una oficina cutre de la calle Independencia. Con un gestor que me miró con lástima mientras tecleaba. Para la familia. Siempre duele. Salí con 15.000 en la cuenta. Un alivio efímero que duró hasta ver el extracto, intereses que me atarían de por vida. Se lo conté a Carla al día siguiente. En el desayuno. Con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas del Pilar. Hija. Lo tengo. 15.000. Cubre parte. Pero. Ella saltó de la silla. Abrazándome por primera vez en meses. Su perfume floral invadiendo mi nariz. Papá. Eres el mejor. Javier estará tan feliz. Pero en sus ojos vi cálculo. No gratitud.
Y supe que el abrazo era por el dinero. No por mí. Los meses siguientes fueron una danza macabra de preparativos. Fui a pruebas de vestido en un atelier de la calle Coso. Sentado en un sillón de terciopelo mientras Carla giraba ante espejos que multiplicaban su belleza. Papá. ¿Qué tal si añadimos encaje francés? Solo 1000 más. Asentía, extrayendo billetes de mi cartera como sangre de una herida abierta. Javier me invitaba a reuniones en su chalet de Valdespartera, donde fumábamos puros caros en la terraza con vistas al monte. Y su padre. Un tipo corpulento con corbata de seda. Me palmeaba la espalda, Álvaro. Bien hecho. La familia es lo primero. Aunque cueste. Pero sus ojos decían otra cosa, pobre marica. Pagando por encajar. El DNN me comía vivo. Dormía mal. Soñando con Santiago ahogándose en el Ebro. Llamándome para que lo salvara. Despertaba sudado. Con el piso en silencio. Y me masturbaba en la ducha pensando en besos pasados. En cuerpos que ya no tocaría. Carla notaba mi fatiga. Pero la atribuía a estrés de viejo. Y me recetaba infusiones de manzanilla como si yo fuera un abuelo inválido. Una noche. En una cena familiar en casa de Rosa, mesa puesta con jamón de Teruel y vino de la zona. Javier levantó la copa, por Álvaro. El padre del año. Todos aplaudieron. Pero yo vi en los ojos de Carla una sombra, 15.000 no bastaban, faltaban 25 para el sueño completo. Y allí. Entre risas falsas. Sentí el primer temblor del abismo. El verano de Zaragoza se abatió sobre nosotros como un yugo de calor. Con el asfalto del Paseo Independencia ondulando como un espejismo y el aire cargado de olores a tierra seca y barbacoas improvisadas en los balcones. La boda se acercaba, septiembre. Bajo las hojas amarillentas de los plátanos en el Parque Primo Rivera. Y con ella. La presión se convertía en una garra invisible que me apretaba el pecho hasta dejarme sin aliento. Había transferido los 15.000 a la cuenta de los organizadores. Un par de treintañeros con oficinas en el edificio de Lanuza que prometían a magia aragonesa. Pero Carla volvía a casa con el ceño fruncido, dejando caer catálogos en la mesa del salón como acusaciones mudas. Papá. El catering quiere subir el precio por los maridajes. Y el ramo de la novia. Con orquídeas importadas. Son otros 10.000. Me senté en el sofá. Con las manos temblando sobre las rodillas. Y la miré, mi hija. Con ojeras maquilladas y uñas pintadas de rojo sangre. Parecía una extraña vestida de ansiedad. Carla. Ya te di todo lo que pude. El préstamo me ata. ¿Y el instituto? Ella interrumpió. Voz afilada como un cuchillo de cocina, el instituto. Siempre el instituto. Siempre excusas. ¿Sabes lo que dijo la madre de Javier? Que un padre de verdad mueve cielo y tierra. Aquellas palabras me atravesaron. Evocando a mi propio padre. Un labrador de Belchite que me repudió cuando le conté de Santiago en una carta que nunca respondí. No eres mi hijo. Escribió. Y yo quemé la carta en una hoguera de San Juan. Pero el humo aún me picaba en los ojos. Intenté razonar. Recordándole los sacrificios, las noches sin dormir cuando ella tuvo paperas a los 8. Yo leyéndole poemas de Machado hasta que se dormía, los veranos en un camping cutre de Huesca porque no podíamos permitirnos el mar. Pero con risas que valían más que cualquier playa. Hija. El amor no se compra con orquídeas. Recuerda cuando te llevé al Festival de Cine de Zaragoza. Y vimos esa película sobre familias rotas que se reconstruyen.
Ella rodó los ojos, recogiendo los catálogos con un suspiro teatral. Eso fue hace años. Papá. Ahora soy adulta. Y merezco una boda que no huela a pobreza. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo, con el eco de sus tacones resonando en las escaleras como disparos. Aquella noche, el turning point llegó no con fanfarria, sino con un sobredeslizado bajo la puerta. Lo abrí con dedos entumecidos, notificación de embargo. El banco reclamando la cuota impagada más intereses acumulados. Cifras que bailaban ante mis ojos como números de lotería perdidos, 22.000 euros totales. Incluyendo el préstamo. Me hundí en el suelo, la espalda contra la madera fría. Y lloré sin sonido. Lágrimas calientes rodando por las mejillas hasta mojar la solapa del sobre. Santiago. Si existías en algún lugar, ¿por qué no me advertiste? ¿Por qué permitiste que me convirtiera en esto, un padre quebrado? ¿Un hombre cuya orientación sexual era ahora la excusa para ser desechado? Llamé a Rosa al amanecer. Voz ronca por el insomnio. Tía. Necesito ayuda. ¿Para Carla? ¿Para la boda? Ella dudó. Ese silencio que precede a la caridad condescendiente. Álvaro. Pobrecito. Con lo que has pasado. Te presto 5.000. Pero búscate un plan B. Javier es de buena familia. No querrán escándalos. Escándalos, la palabra que definía mi vida. Desde el escándalo de mi boda secreta con Santiago en un ayuntamiento de Valencia, hasta el de mi coming out tardío a los vecinos, que fingían olvidos en las reuniones de la comunidad. Transferí el dinero esa mañana. Y Carla lo recibió con un mensaje seco, gracias. Pero aún faltan. Habla con Javier. Él. Por supuesto. Se lavó las manos en una llamada, Álvaro. Es su sueño. Si no puedes, quizás pospongamos. Pero ella sufre. El secreto se rompió esa tarde. En la cocina. Cuando Carla volvió de una prueba de peinado y encontró el sobre del banco en la basura, lo había tirado en un arrebato de pánico. Pero el plástico crujió bajo su zapato. Lo leyó en silencio. El rostro palideciendo bajo el maquillaje. ¿Qué es esto? Papá. ¿Embargo? ¿Por la boda? Asentí. Incapaz de mentir más. Y las palabras salieron en un torrente, lo hice por ti. ¿Hija? Todo por ti. Vendí lo de Santiago. Pedí prestado. Ella dejó caer el papel. Ojos desorbitados como en una pesadilla. Por mí. ¿Y si nos quedamos en la calle? ¿Y Javier? Él espera una boda de lujo. No de maricas pobres como nosotros. La palabra maricas fue el detonador. Un eco de insultos de infancia que yo había amortiguado con abrazos. Pero ahora. Dicha por ella. Era veneno puro. El mundo se ralentizó entonces. Como en esas películas de Almodóvar que tanto amábamos Santiago y yo. Donde los dramas estallan en confesiones a gritos. Pero no gritamos, el silencio fue peor. Un vacío que succionaba el aire de la habitación. Carla se sentó en la silla. Manos temblando. Y murmuró, siempre supe que eras diferente. Papá. Las tías me lo decían, tu padre no es como los demás. ¿Y ahora? Por tú. Por tu forma de ser. Nos arruinas. Lágrimas rodaron por su rostro.
Pero no de empatía, sino de rabia egoísta. Yo, paralizado, sentí el dolor morpar, primero agudo, como un infarto, luego un vacío sordo. Telico, donde el corazón late pero no siente. Hija, yo te crié solo porque te amaba. Santiago y yo. Ella se levantó. Voz quebrada, no menciones a ese. Él te dejó esto. Una vida de mentiras. Si no pagas el resto. No vengas a la boda. No eres mi padre, eres un peso. Salió, dejando la puerta abierta al pasillo. Y yo me quedé allí, inmóvil, hasta que la oscuridad cayó como una cortina. El secreto estaba al aire, no solo mi orientación, sino el sacrificio que la había sostenido. Me arrastré al balcón, mirando las luces del puente de Santiago, irónico nombre, parpadear sobre el agua negra. Y por primera vez deseé no haberla tenido. No haber desafiado al mundo por un amor que ahora me devoraba. El teléfono vibró, un mensaje de Javier. Álvaro. Hablemos. Carla está destrozada. Pero no respondí, el telico se había instalado. Un adormecimiento que borraba el contorno de las cosas, dejando solo contornos borrosos. Esa noche no dormí, velé el alba como un centinela derrotado, preguntándome si el amor paterno era solo una ilusión que se rompe al primer roce de realidad. Los días siguientes fueron un limbo gris. Zaragoza convertida en una ciudad hostil donde cada esquina recordaba fracasos. En el instituto, los alumnos notaban mi distracción, una clase sobre Quevedo terminando en silencio mientras yo divagaba sobre amores no correspondidos. Y el director me llamó, Álvaro. Tómese unos días. Parece un fantasma. Lo hice. Vagando por las calles del casco. Entrando en bares donde viejos como yo bebían anís solo. Contando anécdotas de juventud que olían a rancio. Encontré una foto en el móvil, Carla y yo en su graduación. Abrazados bajo la torre del aseo. Sonrisas genuinas. La borré. No por odio, sino por piedad hacia el hombre que había sido. Carla no volvió a casa esa semana, se quedó en el chalet de Javier. Mandando mensajes impersonales, necesito espacio. Rosa llamó. Voz goteando falsa compasión, Álvaro. ¿Qué has hecho? La niña llora sin parar. Le colgué. Y por primera vez sentí un atisbo de ira bajo el telico, ¿qué había hecho yo? ¿Salvo a Mar? El dinero restante, 25.000, era un fantasma. Vendí el reloj de Santiago en una casa de empeños de la calle San Jorge, recibiendo migajas por un objeto que valía mundos. Pero no bastaba. Y el silencio de Carla era la confirmación, yo. El padre gay que la había criado en las sombras de la normalidad. Era ahora el villano de su cuento. El telico se extendió como una niebla densa sobre el Ebro, envolviéndome en un letargo donde los días se fundían sin bordes. ¿Y Zaragoza? Con su bullicio eterno de tranvías y mercados. Se convertía en un escenario ajeno donde yo era un extra olvidado. No comía, el frigorífico zumbaba vacío. Testigo mudo de cenas abandonadas. Y el espejo del baño devolvía un rostro demacrado, con ojeras como moretones y barba de 3 días que picaba contra la piel. Caminaba horas por el río, siguiendo el cauce hasta el Actur, donde los bloques modernos contrastaban con mi ruina interior. Y me sentaba en bancos grafiteados, mirando cómo las parejas paseaban manos entrelazadas, heteros, gays, indiferentes, preguntándome cuándo mi mano había dejado de ser suficiente para sostener la de Carla.
Sueños me acosaban ahora. No los dulces de antaño, sino visiones crudas, Santiago en el lecho de muerte, extendiendo la mano. Pero al tomarla, se transformaba en Carla, riendo mientras se deshacía en humo. Despertaba con gritos ahogados, el corazón galopando como un caballo desbocado en las fiestas de las fiestas. Y me ponía a escribir cartas que nunca enviaba. Hija, si esto es el precio de tu felicidad, pagaré con lo que quede de mí. Garabateaba en folios arrugados, pero las rompía al amanecer, sabiendo que las palabras no reconstruyen puentes quemados. El instituto me suspendió el sueldo por absentismo. Un email seco que leí en un cibercafé del centro, rodeado de estudiantes que tecleaban tesis mientras yo hundía la cabeza en las manos. Javier llamó una vez. Voz medida como un contrato: Álvaro. Carla está mal. Dice que la abandonaste. Que por tu estilo de vida, todo se fue al traste. Estilo de vida, otro eufemismo. Esta vez para mi sexualidad. La misma que había hecho de mí un paria en mi juventud. Cuando en los 80, en Zaragoza posfranquista, los bares gays del Bajo Aragón eran redadas policiales disfrazadas de copas. Santiago me salvó entonces, arrastrándome a manifestaciones en Madrid, donde gritábamos no más armarios, bajo la lluvia. Y jurábamos que nuestra hija, si la teníamos, crecería libre. Libre, qué ironía. Cuando ahora mi libertad era la cadena que la ataba a la vergüenza. Intenté verla, apostándome frente al edificio de gran casa al atardecer, cuando el sol teñía las vidrieras de naranja sangre. La vi salir, delgada como un junco, colgada del brazo de una amiga, riendo ante un chiste que no oí. Me acerqué. Voz ronca: Carla. Por favor. Hablemos. Ella se detuvo, rostro endurecido bajo el maquillaje. Y el grupo se calló, mirándome como a un mendigo. Papá. ¿Qué haces aquí? ¿Vienes a suplicar? La boda sigue. Pero sin ti. Javier lo arregló con sus padres, ellos pagan el resto. Cada palabra era un clavo en el ataúd de nuestra relación. Y yo. Telico aún. Solo pude murmurar: te crié para que volaras, no para que me cortaras las alas. Ella se rió. Amarga: volaste demasiado alto con tus fantasías. Papá. Ahora. Veré. No quiero lástima. Me fui, arrastrando los pies por el asfalto caliente. Y esa noche, en el piso vacío, abrí el armario de Santiago. Sus camisas colgaban intactas, oliendo a naftalina y recuerdos. Y me vestí una, demasiado grande, como su ausencia. Me senté en el suelo, rodeado de telas suaves. Y hablé en voz alta, como si él estuviera allí: Santi. ¿Fue un error amarte? ¿Criarla? El silencio respondió. Pero en mi mente. Su voz ronca susurró: el error es rendirse. Amor. Lloré entonces. Un llanto gutural que sacudió las paredes. Y por primera vez en semanas, el telico se agrietó, dejando pasar un hilo de rabia pura. La ciudad conspiraba contra mí, carteles de bodas en kioscos, con novias radiantes y eslóganes como el día perfecto de Watts. Me golpeaban en cada esquina. Evité el tubo. Los bares donde Santiago y yo habíamos bailado jotas modernizadas con copas de Bierzo en la mano.
Y me refugié en la biblioteca de Aragón. Perdiéndome en volúmenes de poesía queer que nadie sacaba, Ginsberg. Lorca. Ecos de pasiones prohibidas. Leí en voz baja, y yo me fui con su tristeza a cuestas. Y pensé en Carla. En cómo mi tristeza, la de un padre gay viudo, se había convertido en su carga. Rosa apareció un domingo. Con una bandeja de ternasco asado envuelta en papel de aluminio. Su perfume de lavanda invadiendo el piso como una invasión. Álvaro. Por Dios. Mírate. Come algo. Se sentó en el sofá. Ojos escrutadores bajo las gafas de montura dorada. Carla me lo contó todo. El dinero. El embargo. Y lo de Santiago. Siempre lo supe. Pero pensé que lo habías superado. Superado. Dijo. Como si el duelo fuera una gripe. Le conté. En un monólogo febril. Sobre el cáncer. Las quimis que lo dejaron calvo y frágil. Las noches en el hospital clínico donde yo dormía en una silla plegable. Sosteniendo su mano mientras él deliraba sobre bodas que nunca tendríamos. La amamos tanto. Rosa. La quisimos más que a nosotros. Ella asintió. Pero sus ojos decían, pobre. Pero no tanto como para justificar esto. Me dio 2000 euros en un sobre arrugado, de mi pensión. No se lo digas, y se fue. Dejando el piso más vacío. Los usé para pagar parte del embargo. Un respiro que no curaba la herida. Carla mandó un email, no vengas a la boda. Sería incómodo para Javier. Te quiero. Pero. Entiéndelo. Te quiero. Pero, la frase que define las traiciones modernas. Lógica y cruel. La leí en el balcón. Con el viento del cierzo azotando mi cara. Y sentí el fondo del pozo, no ira. No tristeza. Solo una resignación que dolía como hueso roto. Días después. En una caminata por el monte Uría. Tropecé con un grupo de la asociación LGTB local. Haciendo picnic con banderas y barbacoa vegana. Me invitaron a sentarme. Un chico joven con tatuajes arcoíris me pasó una cerveza. ¿Eres nuevo? Pareces perdido. Conté mi historia en fragmentos. Voz entrecortada. Y ellos escucharon sin juzgar. Compartiendo sus propias cicatrices, rechazos familiares. Amores rotos por la pandemia. El amor filial duele más porque es sangre. Dijo una mujer trans. Y asentí. Sintiendo por primera vez que no estaba solo. Pero al volver a casa. El piso me engulló de nuevo. Y el telico regresó. Más profundo. Como un río que se traga a un suicida. El clímax no llegó con truenos ni confesiones a gritos en plazas públicas. Como en las telenovelas que Carla devoraba de niña, fue un susurro en la quietud de una tarde de agosto. Cuando el calor había vaciado Zaragoza y el piso se convertía en una sauna de recuerdos sofocantes. Había pasado semanas en ese limbo. Saliendo solo para comprar pan en la taona de la esquina y recogiendo las cartas del banco que se acumulaban como sentencias de muerte. El sueño era intermitente. Plagado de visiones donde Carla me casaba con un desconocido en una ceremonia burda. Riendo mientras Javier aplaudía desde las sombras. Despertaba con el cuerpo empapado. El corazón un puño apretado. Y me preguntaba si el amor de un padre era solo una deuda que se cobra con sangre. Decidí ir a la boda. No por masoquismo, sino por un instinto primal, ver a mi hija. Aunque fuera de lejos. Como un lobo exiliado acecha a la manada.
El palacio de la Aljafería brillaba bajo el sol de septiembre. Sus torres mudéjares recortadas contra un cielo implacable. Y el jardín bullía de invitados en trajes de lino y vestidos florales. Copas de cava tintineando como campanas falsas. Me vestí con lo mejor que quedaba, un traje gris de los funerales de Santiago. Corbata floja y zapatos lustrados hasta el brillo del esfuerzo. Caminé desde el tranvía. El sudor pegándome la camisa a la espalda. Y me colé por una puerta lateral. Invisible entre los camareros que corrían con bandejas de canapés de foie. La ceremonia estaba en su apogeo, Carla. Radiante en un vestido de sirena que costaba fortunas. Caminaba del brazo de Javier hacia el altar improvisado bajo un arco de rosas blancas. Su rostro era una máscara de felicidad. Pero vi las grietas, ojeras disimuladas. Sonrisa tensa, y mi corazón se contrajo. Me escondí tras un seto de mirto. El aroma dulzón revolviéndome el estómago. Y observé cómo el oficiante, un amigo de la familia. Probablemente, recitaba votos sobre eternidad y lealtad. Javier. Impecable en frac. Le deslizaba el anillo. Y ella respondía con un sí, que resonó como un portazo en mi alma. Entonces, el momento, durante los brindis. Cuando los invitados se dispersaban hacia las mesas largas cargadas de langostinos y ternasco. Carla se apartó al jardín. Sola por un instante. Ajustándose el velo con manos nerviosas. Vi mi oportunidad. No planeada. Solo instinto. Y salí de las sombras. Voz baja, Carla. Ella se giró. Ojos desorbitados. El velo ondeando como una bandera de rendición. Papá. ¿Qué haces aquí? Te dije que no. Los invitados cercanos empezaron a murmurar. Cabezas girando como girasoles al sol. Pero yo no paré, las palabras. Contenidas por meses. Brotaron como un dique roto. Hija. No vine a suplicar. Vine a decirte lo que nunca dije, te crié solo porque Santiago y yo te quisimos más que a nuestra propia piel. Él murió tosiendo sangre en mis brazos. Soñando con verte feliz. No con un palacio. Sino con verdad. Ella palideció. Mirando alrededor como una cierva acorralada. Pero yo continué. Voz firme por primera vez en eones, me rechazaste por dinero. ¿Por normalidad? Pero la normalidad es esta, un padre gay que te cargó en brazos cuando tenías fiebre. Que mintió al mundo por protegerte. Que vendió su alma por tu sonrisa. Si eso no basta para tu lujo. Entonces no soy tu padre, eres tú la que me has matado. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Manchando el maquillaje. Y por un segundo vi a la niña que fui. La que me abrazaba en tormentas. Papá. Yo. Javier dijo que. Pero Javier apareció entonces. Mano en su hombro. Ojos fríos, Álvaro. Esto es inapropiado. Vete. Por favor. No me moví, el clímax era mío. No de ellos. Miré a Carla a los ojos. El verde contra mi castaño desvaído. Y dije lo impensable, te libero. Hija. No pagaré más deudas. Ni emocionales ni de euros. Vive tu lujo. Pero sin mí. Santiago estaría orgulloso de ti. Pero avergonzado de lo que nos has hecho. Di media vuelta. El jardín girando en un borrón de colores. Y caminé hacia la salida. Con el eco de sollozos, de ella. De mí, persiguiéndome. No hubo escena, los invitados fingieron no ver.
volviendo a sus copas. Y Javier murmuró algo sobre familia complicada. Pero en ese rechazo final. El mío. Sentí una fractura liberadora, el hombre que había sacrificado todo por encajar. Rompía las cadenas. Salí al patio de la aljafería. El sol cayendo como una guillotina. Y me senté en un banco de piedra. Fumando un cigarrillo que saqué del bolsillo, vicio olvidado. Revivido por el estrés. El humo se elevaba en espirales. Y por primera vez. Respiré hondo. El aire cargado de jazmín y libertad amarga. No volví a casa, deambulé por los muros de la fortaleza. Tocando las piedras que habían visto conquistas y caídas. Y pensé en Santiago, lo hice. Amor. Dije lo no dicho. El teléfono vibró, mensaje de Carla. Papá. ¿Por qué? Ven. Hablemos. Pero lo borré. No por crueldad. Sino por supervivencia, el clímax había sido mi exorcismo. ¿Y ahora? Vacío pero entero. Podía empezar a sanar. La noche cayó sobre Zaragoza como un manto negro. Las luces de la ciudad parpadeando como estrellas consoladoras. Tomé un taxi al piso. Pagando con las últimas monedas. Y al entrar. El silencio ya no era opresivo, era un lienzo en blanco. Me quité el traje. Lo doblé con cuidado, para venderlo. Quizás. Y me metí en la ducha. El agua caliente lavando el sudor de la traición. Bajó el chorro. Grité, no palabras. Solo sonido primal. Liberando el nudo que me había asfixiado. Salí renovado. No entero. Pero con grietas que dejaban pasar luz. Los días post-clímax fueron un tapiz irregular de curación a retazos y precios pagados. Donde Zaragoza se revelaba no como enemiga, sino como testigo indiferente de mi renacimiento. Volví al instituto a medias. Clases fragmentadas donde contaba mi historia, no toda. Solo ecos, a alumnos que escuchaban con ojos abiertos. Uno de ellos confesándome después, profe. Mi tío es gay. Y mi familia lo odia. Gracias por mostrar que se puede romper. Esos momentos eran bálsamos. Pequeños. Pero suficientes para cicatrizar las heridas abiertas. Vendí lo vendible, libros. La alianza de Santiago, dolió como arrancar piel. Pero el dinero pagó el embargo. Dejando un saldo neutro. Una pizarra limpia para empezar. Carla llamó una semana después. Voz temblorosa en el buzón, papá. La luna de miel fue un desastre. Javier y yo. Discutimos por el dinero. Vuelve. Por favor. No respondí de inmediato, dejé que el mensaje se asentara como sedimento en el fondo de una copa. Cuando lo hice. Fue en persona. En un café neutral del Paseo Sagasta. Con mesas de hierro forjado y olores a churros frescos. Ella llegó demacrada. El bronceado de las Baleares desvaído. Anillo aún en el dedo pero ojos rojos de llanto. Lo siento. Papá. Fue el estrés. Javier presionando. No quise decir aquellas cosas. Yo la miré. No con rencor. Sino con la claridad de quien ha tocado fondo, hija. El perdón no borra cicatrices. Te di todo. Y tú lo tomaste por dado. Pero no por eso dejo de amarte, solo dejo de sangrar por ti. Hablamos horas. Desentrañando el nudo, su miedo a no encajar en el mundo de Javier.
Mi silencio sobre el duelo por Santiago que la había hecho sentir abandonada. La presión social de una Zaragoza que aún susurra sobre familias modernas. Lágrimas fluyeron. Abrazos torpes. Y al final. Un pacto frágil, vuelve a casa cuando quieras. Pero como adulta. No como niña. Ella asintió. Y por primera vez. Vi en sus ojos no culpa. Sino comprensión tentativa. Javier. Por su parte. Pagó el precio, semanas después. Supe por Rosa que discutían por gastos innecesarios. Y él. Con su orgullo de banquero. Empezó a resquebrajarse. Viviendo en un limbo de disculpas que no curaban. Yo. En cambio. Empecé a vivir de verdad. Me uní al grupo LGTB. No como víctima. Sino como superviviente. Compartiendo charlas en el centro de Aragón sobre paternidad queer. Donde hombres como yo, viudos. Solteros. Rechazados, tejíamos redes de apoyo. Conocí a Miguel. Un viudo de 50. Arquitecto con manos callosas y risa fácil. En una cena del grupo, no fue amor a primera vista. Sino un reconocimiento mutuo de cicatrices compartidas. Paseamos por el Ebro un domingo. Hablando de pérdidas y ganancias. Y cuando me besó bajo el puente de piedra, el mismo donde Santiago lo había hecho. No sentí traición. Sino continuación. Carla visitó más. Trayendo fotos de la boda que no vi. Pero compartiendo pedazos, papá. Javier y yo estamos en terapia. Entiendo ahora lo que te costó. No era redención total, el lujo que anhelaba aún la tentaba. Pero el rechazo había plantado semillas de duda. Rosa. Avergonzada. Me devolvió los préstamos con intereses. Murmurando, perdóname. Álvaro. Fui ciega. Su OIHN era su precio. Un espejo de mi propia liberación. Meses después. En una tarde de invierno con el cierzo mordiendo las mejillas. Caminé solo por el casco viejo. Deteniéndome en la plaza de la Magdalena donde todo empezó, el piso. Carla gateando en el suelo. Santiago riendo desde la ventana. Ahora. El aire era limpio. Y yo. Más ligero. Sin deudas ni ilusiones rotas. No gané una victoria grandiosa, solo la de ser yo. Un padre gay que sobrevivió al rechazo. Que amó sin condiciones y aprendió a soltar. Y en ese soltar. Encontré la paz, no un final feliz. Sino uno real. Donde el amor no se mide en euros ni bodas. Sino en la capacidad de mirar al río y saber que fluye. Con o sin ti. ¿Es el perdón un lujo que todos merecemos? ¿O solo otro velo que nos ciega? La respuesta. Como el Ebro. Sigue murmurando. Indiferente y eterna.